Tabuni jorao kubui hamjago hinmani aborok kerikha tamoni hinmane chalabai bore hamjagui 3 bosor complete wngkha aboni ulo khoroksa chala chakri khainai phaiui borino hamjago hinui saka aboni logi logi boriba gochi rikha aboni bagi a pulani chala tese bini borino kipilda mano hinui borini nogo thangai bini ama babu bai kok saka haipono borini ama babu a pulani chala no kotogui boi ri rohorka aboni bagi belagi bichar kotor bo haino wngkha norok tin o video ni bisingtwi hamjama jagao kubui hamjamara bisi kotor kok eba chakri khaini chala chakri khaini borok abode bisi kotor kok o video ni bisite norok tin kaham ke saimane aboni bagi last jora kaham ke nadi o video no pula sekano side wona bwrwi agurtolani gal bojong school porwa chalakai lal school porwu borok khoroknai sikang pula tuition eba private porma jaga nugui sini lagya aboni ulo borok number nawi kok salagya tei borok hamjak lagya hamjak laimani belagi tongthoksa tokai 3 mas eba 4 mas wngkha aboni ulo chala khoroksa bini dol bwribai daily phone kok saka abodiki tomo nugui bini bwri sabo angnono tei kono dina phano bisas khaimanya nung ano tini no nini nokni ama babu bai malai residi ang jotono permanent khai tonamo chungkha mane kai yang yang saimanai jotobanya kaham korngai tonamo chunghani o bwri saka chelabo pula khai telangya hinui saine chuka onek kok pherka haipono bwri sabo nung jore ano telangya hingkai angnono tei kono din phano bisas khaya ang tei nungbai hamjakya tongsinai hinui chelabo kubui hamjama bagi laso khai telangai mathangka o bwrino bini ama babu bai malai rinani nangkha aboni ulo hingke tamungka norbahino kaham ke saimano bwrini yango bahino bini ama babu jotono saimanka chelani yango bahino bini ama babu yang ba yang jotono saiman bakya tei borok permanent borno kebo sekakmaya no hinimanka khoroksa tei khoroga saiman man bagi borok 12 bahino thanchakaino tonglakya a jorani simi abotike kani logi baksake tongai borok 3 bosor complete wngkha tei borok Bangalore nursing khai tongo nursing khai phai pherogi phaipuro borino khoroksa chala hamjak honi saka boriba a kongno khanaoi gosi rikha a chakri khaini chelano aboni 6 din ulo pulani chala saimanka bini bori tei khoroksa chakri khaini chalabai hamjak tonghone bo logi logi no borni nogo thangai borni onek buchukha angnono ase hamjak tomoni jengkani logi baksa tongna hinai ani nogo bahino ama babu saimanjak nini nogo bahino jotono saimanjak tangai ningtei ano khogei abuting na nakha ningtangi ano yakarna nakhya akok onek buchukha bin borni haipono bin bori saka angtei ningbai tongna samujunglia ningbai tongi ani gore future kari eba bobishot kari hini ningbai tongile tamungna behanai o bori saka chelabo o burni abo kahe kok rongna khanawai belake dukho nangsaka sak wansoka aw nin okko bo thikno ani thani tabu kono chakri kre na kun income na tong kono pon kre ani thani phiaba ani thani bahna salchale phane nung tange abo tekhe chen singna nakaba nung ano kisa joralai ruiman bele hinai o chala saka haipono buri kisa pono gosia nung kang nake kagi thangsiri hinai direct sairika aboni bagai burni bin ama babuno o chala thangi sakya ama babu norok kisa nogo tongo ba kaham hamya kisa bojogoi nadi ang je ani manmate bojog nakya hanai o chala bini burni ama babuno okok saka bini a kongno khanawai burni buma sabo norok se kani baksa tonai logi baksa tonai norok khorokni se logi kok kari hingai jengmo taitam sanai norok kaham hingai je jengmo kaham nor se hamla dihne burni buma sabo teba pano bosa jeno kaham hamya sanani kono pano phorongnani naya tangi hingai burni buma bahano a pulani chalano kisa pano chajagya tabuni chalahan kele chakri khai tongo aboni bagai te nor bahane abo kaham ke saimono chakri khaini chalara bisi important eba chakri khai borok norono a kok aboni answer saiman thana chelabo burni phachingo je kok khanai family sak dukho nangjake nokopai kabui tongphakya a jora chalani bin ama nugo bini bosano thik mote machaya teinengya aboni bagai bosano sungo tamungkha kaham ke ano kok khulugui sari hine te chelabo a jorano joto kok tomani khulugui sabo bina amano bini ama bosani joto kok saiman mani ulo belai wana jaga norokno ba agibo se jeng yang mayang salawi thanchake tonimani tabu tangi hotak chake norok kajana borjana jora kaglai tonglai hinai chelani buma wana chaka aboni next day aba tani dinon ke chela bini ama babu kai burni nogo direct thanga kaham hamya kok salaine bagai burni nogo thamone olapana burni phachingo kebo pana khorokjabana kaham ke kok saya aboni bagai o chela belake joli jage apurna saika bo nasa jengno angba je tongmani thomani chamani abo jotono saimono jodi ang tab icha khayangke oborok viral kharimano haipona angni nasa jengno viral khanemu chungya nung jodi ano khagya te alka chalano aboti khagyanke
norok onek bejal wngnai hini o chwla bwrwini nogo saikabukha. Bwrwini buma buphabo joto kok saiman phano bwsajano kaham hamya kunu salia tangi hinkai bo jetabo hamjak tongmani chwla chakri khai honai BJS kai phano borok chakri khani chwla swnango aboni bagwi. Norok hinkai video ni main ko kaham ke saiman kana o chwla bai bwrwi hamjak laimani 3 bosor wngkha aboni ulo khoroksa chakri khainai chwla phaiye bwrwini hamjago hini saga bwrwiba logi logino gosi rikha. Aboni bagwi chwla bini bwrwini tesa kipila mano honai bwrwini nogo thangka onek kabui saikya bojong naisuka haibona bujiri manliya. Aboni ulo chwla bini ama babuno logi tlangi bwrwini nogo tesa thangka haipono kebo phono borni kono nanani eba gosiliya. Apro chwla ekdom JODI.CHAJAK bai bwrwini buma bupa te bwrwini saikabubo norok je ano khakya te alka chlano abuti taikadi jodi teoisa ano karibo alka chlano norok abuti khakyanke norok tamung naidi norok onek bejal wngnai abuti ke o chwla saikabuka haipono te tam khane bwrwini phasingo borok chakri khani chwla swnango boije sabona satung borok te khunjo je kanliya eba aborno kunu care khaya borok sudo chakri khani chwla se nango a bwrwini phasingo. Abono sanai o video ni bisingtwi norok jesukbono hamjak tongni 2 bosor 3 bosor 5 bosor aborok kunuya jora phakyanke kajana jora phakyanke jotono rangni bagwi wansuklayo jodi a kajana jorao nini thani rang kri hinkai kebo borok phano nungbai tongla chwla phano bwrwi phano aboni bagwi kajiya swkang nini thanio lekha janai eba rang belaki important khanani nango rangni kongno swkang wansudi rang kri hinkai nung ulo bahake songsar khaithanai nini ama babuno bahake happy khushi khaitlangnai rang swkang important hamjakmano second number tonide ek number nini je future no nasigi nung appreciate norokno tabun jorao kaham hamya sawi khanari mani olophano norok jodi ani kono bisas thangya hingai nainai di norokni olo bwskani salo tamungno a kono simi mutunarudi tamni bagwi hinmale ang je video te story tubuo abo belake wansuk mungte srungthai tongo hinimano je borokni live o je kono mungsa hamya wngkha abono tabuk norok kaham khaina bagwi norokno abo kaisa samani eba phwrwngmani se kalayo abono norok kaham ke wansugui naidi.